Angni biming Philipson Ajim. Marak chinga da·al Nokjonggaona re·angenga. Na·simangna anga chongipa ge·sa vlog-ko tariatgen. Na·simang tango niksona gita man·gen. Au, rama chel·a. Sokningjaengjok. Chade inemangba ka·sinsin daken. Mongma gita jingjiatarongjok. Iarang pilakna an·ching Isolko mitelna, Isolko rasong chaatna, aro Jisuko ia noko okame, ia nokko uni dongram nok ong·atna, dake an·ching ia nokko, nokdangni manderangko. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani aro uni donganisi ua na·simang baksa tangnan, ia nokko saksa sakgittamna tangna, ua na·simangni kusini sagalo, ua na·simang baksa bak ra·chakna, aro na·simangni Kristoni ka·saaniko gopatchina. Gitel na·simang baksa dongchina. Lukni sea rongtala nama kattani bak. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa. Unon uamang saksa sakgittamna agana. Ramao an·chingna sastroni kattarangko talatna, an·chingni ka·dongrangko sengatenga. Uamang bakan chakate Jerusalem-ona re·angaha. Ia matchu jabas ong·e ia. Mandekoba name kabo, ka·songbo. Achong atai. Mai bija. Wah. Chinga da·o ripeng skarang baksa ia nokni wilwilao chinga achonge golpoe rotokenga. Ana nanggenba. Wangarangko ka·a oe. Ong·ja ide studio ong·jaba ready ka·na de. Studio-ha ready ka·na man·aba. De ready ne. De sa sepai ka·na sile. Ong·jok. Anga sepangona ra·kuna de. Mana niona? Niona be, nihani dubo. Chinga da·o ia Nokdonggagipa nokona sokjok, chinga kamrang matchotaha. Demang, chinga da·o ripeng skarang baksa golpo grike roenga. Chinga da·o matchote bi·sa katangjok noktangtangona. Chinga da·o nok donggagipaoni. De iasan da·alde. Ina agrede tanggipono maiba nambata program-rangko man·a ong·ode, anga dingtangmancha da·o batai na·simangna vlog video dake tarie watatgen.